pelikaatus on vähän hienosti kaveri, mutta hävii pelaa. Jos se pelaa, kaksi pelisailaa. Nyt näin ei voi mitään. Hyvä siellä kentällä. Joka jaksolla oltiin ihan ylipainossa. Ei koskenut pallon juuri ollenkaan. Joo, hei. Ei jätkä tärkeintä. Tässä oli nyt se, että ihan viimeisessä pelissä, viimeiseen sekuntiin asti. Jatkettiin sitä taistelua, mitä lailla. Turhaa jotain taistelua. Tasaisia pelejä, kun kaikki käy. Kiukkaa, tasasta. Mennään vielä tonne keltalle ja käydään muutaman. Sitten on samat mukaan. Menette hei huoneisiin pakkaamaan vähän kamoja. Peliin on vannonen, että aika puhutaan ja Eli se on kyllä litsaa. Niin, et juuet siihen ääreen. Joo, tää on tosi hyvä. Joo. Saame! Ei hyppy ylös! Halo? Saat, ai. Oitsi! Oh, tule! Ole! Mitkä venkäs vientäjä? Ja, super. Hej Martuša. Vidi kad idu spele, vidi kad ne vidu ja spele. Vika. Ej
se vidu, Islain, vidu. Neis malām prom. Ja vajag aizskrien palīgā. Vēl! Kättä. Minä ka Markus üles, Tarvinen. Minge! Bruno, beidz kaut ko koriģēt un spēlēt futbolu. Augstāk, Bruno. Otrā bumba jāsamāk. Šī tava bumba bija nozīmē. Ivo, trener! Dobri! Ivo, Terek siihen! Okei, toki. Sahan vastuvi! Vähän. Martušan, spēlē! Jörg, tule siit kaarega ja liini täna. Ja Ei vai! pea viskama talle, ei pea talle viskama. Priekšu! Ivo, tule tagasi ka. Ivo ka tagasi. Ivo kõik tagasi. Jörg, Ivo ka vaata. Ko tu dari, kāpēc tu neizskrien uztikumā? Hästi Edu! Korpus noliek! Martušan! Labāk spēlē! Pall läheb üles mingi kiiremini, jah. Selja taha jäävad, see on liigune meie poole peal. Lange! Kārli, tas nav sīties! Ja kiinni kokku, Presta! Bravo, välja! Tänava poolt kaitseb, jah. Nüüd jälle üles. Panku, seal on vaja jalgade sööta. Hästi Edu! Tule,
äratus. Staiga! Kiinni vaid! Tiedä, niitä pailla! Ole aina kiinni, niitä pailla! Ja veel. Augusti hän vaihtus! Ootta korra! Kom igen igen! Vindelini! Ja, väl! Ja tagasi, kõik tagasi! Kõik tagasi! Veel! Läks! Yes! Ja nii tõmmel järgmisi, jah! See, mida tahad? Ait, mine taha laeva! Kaitse selja taha pane! Kamet tänama, skrien, ära aatrimu! Spēlē! Gaidi, spēlē kādu! Dominik! Johan, keskele, läks! Mine kõrgemale, nii kaugele kui vastase kaitseliin lubab, mine veel. Roger, allapoole toetu. Karim, tunnete olukorda! Ja minekeli! Strikeris! Centrā, top spēle! Jā, strikeris! Visu laiku skrien šitā teļ! Prasi bumbu! Jāiesi gol! Mēģināt! Tu esi numur 9, strikeris! Tule järgi! Okei, hea pall väär, keli väga hea pall. Korrani kautri jääd! Mängi surve, hea, see, riist jääd! Jõuad, Rian, mis ka jõuad, kõik jõuame tagasi! Būs labi! Reageeri kokku, reageeri!
Reageeri kokku! Kuudi, tööta tagasi! Ja läbi üles, järgi! Läbi järgi! Liigu ise! Liigu veel, Kriis! Okei. Sormegi! Kristjan, kiirem! Lenni, Johan, sul selja taga ju, mis me tiksume? Aiziet, liekam enerģiju, Džeki, iekšā, davai! Mine üle, Richard ka, mine nüüd kokku, minna keda sa ootad, mine palju. Regnar, patsei! Järgi viis on vabaks, üle õleva. Tomas, te visu laiku labā kājai! Hästi, Jaro! Jaa, Artur, hästi! Nu nebaidies no viņa! Labā kāja! Viņa! Lūdzu, tev jāsatiek! Lūdzu! Vienkārši iedot piespēli, jo tu viņam neesi klāt! Vikka, võta, kuumatame! Ei torm taga kaasa minna. Veel leiame! Ja lange! Karlu satiek! Karlu! Esi tuvā! Eti viņam iedod piespēli! Uzreiz viņš nokļūdījās, ja tu biji tuvā. Vitka ieskrien pajautā bundu. Jā, meti bundu. Griezies, viens. Maini malu. Jā. Nu, vēl Regnar. Ejam! Otsi taga maali! Armin, nüüd sammud allapoole, Armin! Heina pallin, Taimur! Jart, tule! Nüüd üles, kõik üles! Augšā Regnar, sprīd! Vitka paceļ! Mauc vēl! Lūdai, labāk! Iga idee! Labi, Vitka, malacis, super aizkārt! Kārtī, met iekšā okumā.
Skaties vidu. Tur nokritīs bumba, tur visu laiku nokrīt bumba. Ejam, kļūdīsies! Tule, Georg! Tõuse ääres! Oota, sa pead üles jõudma! Jookse ühe korra teist kiiruse! Nüüd tagasi! Järjest jõua! Ole seljas, Arvi! Arvin järgi ülestus! Kiiresti! Markus ka kokku Arviniga rohkem! Säilita veel korra, jah? Ja nüüd toetus, nüüd on vaja toetus, tubli Eerik! Ei, kurva nüüd, on mine korra! Ei, tule ka veel! Johanni, võid saada. Sellist asja alla. Mine naudi, pane täiesti! Varat uzreiz pirmās sekundes sprint augšā. Regnāt, nelaid šito garām. Oota veel, kannatus, sest ta keerab sinuni. Tubli! Ära lase ta lüüa! Tobi Orm, mine nüüd! Jaa, hästi hea surve oli, Orm. Stājamies, Džeki! Vienkārši vārtos,
Liek vārtos, Rīgār! Kaikki savus pallotais, siirtämään ārā bumbu! No se nyt on kiirusega! Tomas, stiprāk! Brāmani, stiprāk! Bija labi! Mikä näitä ylös? Loppuvallaisia! Aatu! Ääni! Tule kõik üles! Kõik tõusame! Tule Georg, surve peab olema palli! Teised lähed toetust ära! Arad, iesi, kur pajautā bumbu. Man nav jāsaka tev priekšā, nav tev pašam pajautā. Aizskriet atpakaļ! Vaja reageerida! Selleks on valmis vaja olla! Tomas, ei iekšā, ei iekšā. Välja se palli! Dominika miesā. Lūdzu aizskriet brauc, Dominik ir. Läksen, jookse! Ei karda! Pārpus! Mikä vaan vähän keskentyvä! Vaihtuus! Niin, 80 viivat pakkuun ja Chris käy kun on ruumi, koska on paljon ruumi. Vaihtuus! Johan tippu! Brāmani bišķi vājāk. Bet viņš Veel kuti sisuga. Kuidi ära sina, mine ära. Brāmani tālais vārds. Skrien brāmēn pārleks. Mierīgi. Korpusiņu nolaiž. Korpusiņu. Vāt. Čeki atceramies, mums nedam šīs vai iesist. Lūdzu, uztaisīt. Vairāk. Minäkään! Amikään siirränään!
Kata! Vairāk! Skrien! Tõuse ise. Pakku toetust ka. Tule üles! Poolikud jäävad Ruudi ja Kris.